Croeso i gemau retro. Heddwn ni'n mynd i chwarae Secret of Mana ar Super Nintendo. So, new game. Beth yw tisiau? Beth yw yw... Ca-a-m. Ca-a-m. Ca. Wyt ti'n gwybod sut i wneud e? Ie. Mae ar drafod. Oh, yeah. Be di m? Dyna pa. Cam. Now, so it's quite high. Yeah, we're going to melt him, I don't. Are you going to have a tank anywhere? Do you meddle? Do them sure? Do literally them sure? Maybe. Hanan underground meddle? Mae'n edrych fel. A hwnna'n shift i rhywbeth, dwi'n am siwr. Neu fi. Hwnna'n... Edrych fel coedwig. O, ie, yn y nos. Dwi'n meddwl ni'n mynd i mynd fyna. A fathau? Mae'n... Mae'n gym. Nawr. Nyn awr. Mae hwnna'n... Hwnna, y coed yn edrych fel broccoli. Ie, mae'n. A mae nhw... fyna oedd jyst yn edrych fel nadroedd. Mae'n gym? Beth glas. Afon. Afon, ie. Right, so... Bydd e'n cool os roedd e'n 3D? Ie. Yeah. Mae e'n cool. So, hwnna'n ni. Hwnna'n ni, ie. A mae nhw yn pobl eraill. Mm-hmm. Dwi'n meddwl nhw'n y ffrindiau ni. Ie, dwi'n meddwl. Wyt ti'n aros i dat yma? Na. O, ie, mae'n bod. So, beth wyt ti'n meddwl sy'n mynd i digwydd i ni? Mae'n... O, mae'n... Cympo. O, ie. Hynny'n un peth. Mae fe ddim yn edrych yn hapus. Na, dwi'n meddwl mae'n bwli. Dwi'n siwr. Falle oedd yn creu fe cwmpa. Na, oedd yn slipio, cofio. Oh. Dwi'n meddwl ni yn mynd y ffordd hyn. Ni yn, hefyd mynd ffordd hyn. Yeah. A na ni bad mas. Mae nhw'n edrych tip bach fel coed yn Nadolig naw. Oh, yeah. Mae rhywun galw ni, ie. A ni ddim gwybod pwys. Edrych hwnna! O, hwnna'n y... Ble fyddi gael efo eto? Fi anghofio. Ti ddim cael... Clyd? O, na. Dwi ddim siwr. O, ti'n mynd mewn fyna? Falle fydd hwnna'n galw ti. Ti'n meddwl mai rhywbeth wedi digwydd os ni'n pigo fyna? Beth? Fel... Rhywbeth yn mynd... Sword and Stone. Ie. Yeah, like, fel mae rhywun yn siarad. O, falle mae hwnna yn siarad. Dwi'n meddwl mae rhywun yn mynd i dod arno fe. Dwi'n meddwl mae ysbryd neu rhywbeth. Ie, mae di'n ôl. Ni cael e. Yay! O, dwi'n mynd i'n gallu gweld. Fi yn. Dwi ddim. Naw di'n. O, dwi'n... Ydy hwnna yn ysbryd? Dwi'n meddwl. Beth yw hwnna? Ie, dwi'n meddwl mae yn. Mae yw'n tyn bach fel Sword and Stone. Oh, mae'n di mynd naw. Yeah. Well... Ydy'n mynd rwy'n iawn? Dwi'n meddwl, dwi'n meddwl... O, ie, ni anna ffeindio fyrir, yn trwy'n ni. O, ni ddim. Ni jyst yn mynd nôl. Fyddwn ni'n tipyn bach yn ofnus naw. Hefyd, beth o'i jyst yn digwydd. Beth eisiau gweld beth sy'n lawn gynnyn. Ti eisiau? Falle ni'n mynd round. O, ie. Neu ni ddim gallu mynd. Na, ni ddim gallu torri fe. Iawn. A dwi ddim gallu mynd mas. So nawr ni'n mynd rwy'r arall. Pan wyt ti'n trio sadda? Herwydd, ti ddim gwybod beth... A beth o hwnna? Aros tan mae Edward. Gwa, mae'n trio lladd ni, mae'n trio bwyta ni.
So dyna pam dwi'n gwneud y clywir. Mae dal fan'na. Mae cysgu. Hynna'n edrych fel hosan reit fan'na, yn dydw i. Ble? Hynna. Oh, ie. Yeah. Gyda to. Right, come on. Peffers. Mae dal fan'na, Meg. Ie, dwi'n gwybod. Peffers. Oh, mae yna. A mae, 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 mae. Be ti'n meddwl bydd y broccoli trees? Dwi'n gwythio fe. O, ydy hwnnw'n dweud y... Dwi'n meddwl. O, mae'n mwy. Wel, ie. Be dwi'n mynd nawr? O, ffordd hyn. O, na, mae'n un arall. Ti'n gwythio fe. Yep. Nw eisiau bwyd o ti ti gyfod? Ie, dwi'n gwybod hwnna. Dyna pam dwi'n redig i ffwrdd. O, mae'n rai, eraill. Mae na... O, beth yw hynna dweud? Ti'n gwythio fi. A, mae nhw'n gwythio fi i ffwrdd. Gwa, mae nhw eisiau bwyd o fi. Dwi'n gweld y cig un hynna yn agor. A mae un... Be dwi'n mynd nawr? O, ie, lawr. Dwi'n meddwl. Mae'n meg, mae'n bwyd o ti. Beth yw y health eto? 30. Ie, beth yw health? O ie, health yn 30. Dwi'n mynd nôl, na dwi ddim. Na, hefyd mae peth yn fwyna ddim mwy. Na. Dwi'n mynd i cael y dy hun yn wedi bwyta. Na dwi ddim. Fathau. Dyna ti? Anan, yei! Beth, 9? Na. Mae hi'n, like, rhaid. Y ti eisiau edrych mewn y tŷ? Iawn. Mae un. Wii! Mae'na pot fyna. Un hyn gyntaf, a wedyn un. Mae hwnna'n dweud un. Ie, wyt ti'n gwybod beth yw un? Ie, ydy yn, like, pub neu rhywbeth. Na, wel, mae'n ble ti yn gallu cysgu. Oh. Oh, wait, na, dwi'n cysgu yma nawr. Great. Nôl da. Rwy'n meddwl bydd hwnna mynd nôl lan. Ie. O, ie, mae wedi. Ie. Gear in on top. O. Na beth. Ti di bod yn chwarae hyn o blaen. Just sabio fe. Alright, wyt ti eisiau ti? Os ti gallu. Di ddim meddwl ti gallu beth sy'n trefnu hyn. O, dim byd, o'r gwrdd. Rwy'n gadael. O, mae'n merch. Ie, mae hi'n per... Prydwerth. Fyddi? O. Pwy yw e, Elda? Wyt ti'n gwybod? Yr un... Mae fe'n yr un mison. Ie. O, fi'n meddwl mae Elda yw... Dwi'n mynd i checio os ni cael unrhyw beth. O ie, ni cael overalls. So ni jyst i siarad nhw. Ie. Arian. Sel. So ydy ti'n gadael? Sel. Sel, sel. Sel. Just mynd a bai. Bai. Oh. Candy. O, ni ddim gallu prynu e. Trio cerdded i ffwrdd? Dwi'n gallu heb hyn. Wyt ti'n gallu cerdded i ffwrdd? Mae'n e. Mi'n gwybod hwnna. Eisiau tro? Na, mae'n e. Ti'n gallu dweud i fi pwy ti eisiau tro? Ti'n gwybod hwnna, right? Ie. O, Cath. Mi'n meddwl mae Elda oedd yr un efo y gwallt. Lloyd. Mae hi'n prydfraeth hefyd. Ie, a mae fe eto. Ie. Mae yna tri yn nhw. Mae sy'n nhw beth rhywun fan hyn. O, beth yw hyn. O, waw. Fath ei ti dda? Na, mae'n waw. Ow. Mae hi'n just cerdded at y drws a ddim mynd. O, ydy hwnna'n Elda? Dwi'n meddwl. Ie, mae am. Ie.
My bad doll had felt buddy. Yeah. Yeah, my noon button gas. Yeah, my noon death. Yeah. I don't know if neither involved you to me, Pith, the clever mass. In the medal. Yeah. Yeah, I don't know if involved you. Ond dweud y ysbryd neu rhywbeth yn dweud i ni? Ie. Yeah. Ti'n meddwl oedd yn dad? O, oh, ie. Yep. Mae'n bwli. Si eisiau redig i ffordd neu rhywbeth? Dwi'n gwybod. O, oh, na mae'n charge ti. Wyt ti'n gallu cael y... y clefydd mas? No, dwi'n siwr. Earthquake. Oh. Oh, no. Oh, yeah, I'm in front of him, don't I? Yeah. Might just come poke at that, Yeah. Really? Yeah, my mom. You hope you can. I found a Pokemon, did I? Yeah. Oh. Oh, did I have a straight cover? Rusty sword. Yeah, copy all my really bored memory. Avon. Falle dyna di hwnna. Oh. Na. Acid breath. Oes yna unrhyw ffordd arall i ddim... Oh, na. Na, ti mas. Na. Na, mae'n help... Mae'n rhywun yn helpu ni. Oh. Lucas. Mm-hmm. Na. Mae'n skeleton drop na. Ie. Yeah. A un fo na. Oh. This? Ie, mae'n bwrw fi. Mae'n cael fi. Mae ddim yn dweud... Mae'n cael high strength. Ie, yeah, a mae ddim yn dweud pryd. Ni mynd... Oh, na, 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 na. Ni ddim yn cael tri. Tro nesaf, mae fathau paid... A ni ddim arw. Paid tynnu clefyd. Huh? O, oh, mae'n helpu ni eto. Paid yeah. tynnu clefyd tro nesaf. Dwi ddim yn siŵr, Chloe. Dwi'n meddwl ni angen tynnu ar clefyd. A fathau bydd wedyn na... Pryd? Ydy... Come on, just ma... Fe'n mynd i marw. Ni'n mynd i marw, mae trydydd tro. Fathau bydd ni ddim yn cael ei helpu tri tro hefyd. O, na, ni ddim marw. Eto, a hwn ni'n cael ei helpu. Dwi'n meddwl hwnna'n fel... Da, sy'n ni'n rhywbeth. Neu just rhywun sy'n hoffi ni. Ie. Fe ti'n gyd bachgen? O, ie, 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 ie. A falle bydd e gallu helpu ni. Wait, na. O. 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 Ni'n yn contras. Ni'n contras. Na. Mae pob tro helpu ni. Ie. O, mae'n eich fel elf yna. Ie. O, mae ddim gadael ni redig i fe. Na, as y breth. Ydyn ni ddim ond cael y clefyd i helpu ni. Ydyn ni wedi sadd. Ydy yn marw? Ni ddim siwr. Please dweud. Yeah. Yes. Mae'n sydd wedi symud. Mae'n dawnsio. Pwy? Fe? Neu ydy just frightened, fel cuddio? Na, fe. Oedd e, oedd ni, dimtio. O, mae'n fwnna eto. Mae'n crio. A mae'n ready for it. Pwy yw fe? Dwi ddim gallu symud. Rwy'n. Mi'n siarad i fe. Iawn. Faint ydy yn angen dweud? Dyna ni. Rai, ydw i'n gallu symud nawr? O, na, mae e'n dod nawr. O, iawn, stop.
mae hwnna'n gyd o'r Secret of Mana. Diolch am gwylio. Os wyt ti'n hoffi fylio, please subscribe a comment a roi comment. Ac os ti'n really eisiau, ti'n gallu roi like ar video. Hwyl fawr.